Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün statik soru çözeceğiz. Yani bu soru çözmeye çalışacağız. Yani statik denge konusu geldi bize, karşımıza onun geldi. Biz bunu çözmeye çalışacağız. Hadi bizden ben açıklayalım ne istediğini bizden. Bizden bir noktadaki bir de A noktadaki küveti bulacağız yani. A noktadaki olan küveti bulacağız. Bir de yani B noktadaki olan küveti bulacağız. Bir de A noktadaki olan küveti bulacağız. Biz ne biliyoruz? Biz biliyoruz ki burada neyimiz var? Buradaki Bx küvetimiz var. Bir de B'ye yani küvetimiz var. A noktadaki ne var bizde? A noktadaki şeyimiz var. Burada reaksiyon yani reaksiyonumuz olacak buradaki. Reaksiyonumuz olacağı için o zaman bize direkt A'ye çıkacak, bir de AX çıkacak. Alors les amis, nous avons un exercice de statique. Nous allons résoudre cet exercice de statique. Alors la question est de déterminer finalement la force au point B et la force au point A. Donc nous savons que le point B c'est une articulation simple. Donc ça veut dire qu'on aura deux réactions au point B. Donc nous aurons la réaction sur l'axe des Y et nous aurons aussi la réaction sur l'axe des X. Donc ici au point B, alors on va choisir un sens au hasard. Donc je vais dire qu'au point B, nous avons une réaction que je vais noter ici par BY et nous avons aussi une réaction ici que je vais noter ici par BX, d'accord. Au point A, nous avons un appui simple, donc là c'est un appui articulé, d'accord. Un appui articulé, ici nous avons un appui simple, donc j'aurai quoi? J'aurai une réaction qui sera perpendiculaire à ma surface puisque c'est un pneu, donc je fais ça. Alors cette réaction là, ça va me donner, donc je vais noter ça par RA, d'accord. Alors nous savons que, alors on doit déterminer, il faut déterminer maintenant les angles que la réaction RA fait soit avec l'horizontale ou encore avec la verticale. Donc nous savons une chose, nous savons que avec la propriété des angles alternes internes, nous savons que ici nous avons aussi 30 degrés. Ok, bizim reaksiyonumuz A noktadaki olan tepkisi yani X eksende bir de Y ekseni olmadığı için biz biliyoruz ki RA X eksenine göre bir de Y eksenine göre projeksiyon yapmamız gerekiyor. Biz burada projeksiyon yapmadan biz herhangi bir şey yapamayız yani. Mümkün değil. Çünkü bizim reaksiyon RA X eksenine yani olmadığı için bir de Y ekseni olmaz. Biz nasıl çalışacağız ya? Mümkün değil yani, yolumuz yok. Onun için biz X ekseni bir de Y ekseni A küveti oluşturacağız. Onun oluşturduktan sonra yani çalışmamız daha kolay, yani kolaylaştıracak, daha kolay olacak bence. Tamam arkadaşlar. Bizden burada biliyoruz, burada 30 derece var ya bizde. Buradaki de 30 olduğu için biliyoruz zaten. Biz biliyoruz ki burası, şunu yapalım. Burası 60 derece olduğu için biliyoruz. Buradaki 60 derece yani 60 derece yani ise buradaki ne kalacak? Bizden burası burada 90 derece olduğu için biliyoruz zaten. 90 derece ise olduğu için buradaki 60 kalacak. Çünkü biz üçgen toplam derece 180 derece veriyor. Buradaki 30 derece var ya bizde. Buradaki de 90 var bizde. O zaman 100'den bunu çıkarsak, bir de şunu da çıkarsak buradaki 60 kalacak. Donc nous savons que là nous avons 90 degrés. Nous avons 30 degrés parce que ça c'est une projection qu'on a fait qui est perpendiculaire à ces droites là. Sous réaction bu
çizgi göre yani dik olduğun için biliyoruz. Ve niye buradaki 90 derece kabul etmiştim? Çünkü şu reaksiyon bir de bu çizgiye göre yani dik olduğun için dik zaten onu biliyoruz, o zaman buradaki 90 derece çıkar. Tamam, c'est droite est perpendiculaire à cette droite là. La réaction est perpendiculaire à cette droite, donc ici nous avons 90 degrés, donc rien de plus, rien de compliqué. Donc si nous avons ici 60 degrés, donc on a 30 degrés, donc le total ça nous fait 180 degrés, d'accord? Alors moi j'ai besoin de déterminer la verticale, les angles soit avec la verticale ou l'horizontale. Donc je fais quoi? Je vais former un triangle ici. Alors je forme un triangle là, donc je vais dire que là j'ai un triangle, d'accord? Alors si j'ai un triangle ici, je vais simplement renforcer ce triangle. Donc nous avons la réaction RY, on a dit que RY, on doit projeter RY sur l'axe des X et aussi sur l'axe des abscisses. Donc ici, sur l'axe des X, il est dirigé comme ça, donc on aura notre AX, d'accord? Et là, sur l'axe des Y, il est dirigé vers le haut, on a ici AY. D'accord, on va déterminer l'angle là, on va travailler avec cet angle. Nous savons que là, ça fait 60 degrés. Là, c'est un angle droit, ça fait 90 degrés. Donc, le reste, ici, ça doit faire 30 degrés. Donc, je fais ça, je mets ça ici, 30 degrés. On va travailler avec cet angle-là, c'est beaucoup plus simple. Comme ça, on va lier les sinus, plutôt, on va lier les sinus avec l'axe des abscisses, d'accord? Hadi biz bunu yaptık. Ben buradaki olan derece onun yani onunla çalışacağım. Siz fark etmez yani. Buradaki de olan derece çalışabilirim yani fark etmez. Ama siz şunu seçersek o zaman siz x eksene göre projeksiyon yaparken yani kosinüs olacak yani kosinüs 60 olacak. Eğer bu derece iyi yani 30 derece ile çalışmak isterseniz o yani onun için biz yani a ekseni karşı olduğun için a ekseni sinüs yani direkt sinüs olacak. Ben 30 derece seçtim yani bununla çalışacağım. Ne demek yani benim x ekseni sinüs ile olacak. Bir de y ekseni kosinüs ile çalışacağım. Çünkü x ekseni şu dereceye yani karşı olduğun için sinüs. Bir de y karşı olmadığın için kosinüs olacak, tamam mı? Biz dediğim gibi daha önce bizden bu soru ne istiyor? Bizden B noktadaki olan küvet bir de A noktadaki olan küvet onun hesaplamak istiyor yani biz onu yapmaya çalışacağız. Tamam. Biz statik dengede diyerken eğer statik dengede ise bizde sadece 3 tane ifade var yani. 3 tane denklem var. Tüm statik konusu biz 3 tane ifade kullanıyoruz yani. Çünkü statik en önemli ne? En önemli cismin dengesi önemli. O zaman biz kullandığımız ifade şu, yazayım burada. Yani toplam moment eşit 0, toplam küvet x göre bir de toplam küvet y eksene göre eşit 0, onu biliyoruz. Bu birinci ifade ben 1 yazalım. İkincisi 2'ye yazalım, tamam. Hadi sırada normalde moment yani moment hesaplayacağım. Başlamak için moment hesaplayacağım. Biz seçimimiz var yani. Bizden B bir de A küvet istiyorlar. Yani herhangi nokta seçebilirsiniz. Eğer B küveti hesaplamak yani bulmak istiyorsan normalde sen buradaki A noktasındaki moment hesaplayacağız. Çünkü biz buradaki A noktasındaki moment hesaplarsak herhangi küvet A noktasına geçerse o küvet direkt 0 olacak. Bir de eğer A küveti bulmak istiyorsan o zaman biz B küveti moment hesaplayacağız. Çünkü B küveti moment hesaplarken
ne olacak peki? Yani B'ye 0 olacak. Bir de Bx 0 olacak. Çünkü bizim moment burada olduğu için herhangi nokta B bir de Bx, B'ye bir de Bx dışında herhangi kuvvet varsa bir de o kuvvet B noktasına geçerse direkt 0 olacak. Bizim noktamız, seçtiğimiz nokta moment hesaplamak için eğer herhangi bir kuvvet varsa bir de o kuvvet biz seçtiğimiz noktasına geçiyor. O kuvvet zaten 0 olacak moment hesaplamak için. Tamam. Ben B noktası seçeceğim. B noktası seçersem o zaman işlemden sonra A çıkacağız karşımıza. Tamam mı arkadaşlar? Hadi yapalım. Alors nous on va déterminer le moment qui est ici au point. On va utiliser deux équations parce que lorsqu'on parle de la statique, les conditions d'équilibre, nous avons trois équations. Donc nous avons la force des moments qui est égale à 0, plutôt la somme des moments qui est égale à 0. Et nous avons aussi la somme des forces qui est égale à 0, donc soit la somme des forces sur X ou encore la somme des forces sur Y qui donne 0. Donc lorsqu'on calcule le moment sur un point, toutes les forces passant ou agissantes sur ce point sont nulles. D'accord? Donc, si je veux calculer, par exemple, je veux commencer par déterminer la force au point B, qu'est-ce que je fais? Je vais simplement calculer le moment au point A. Parce que si je calcule le moment au point A, toutes les forces qui sont au point A, Y, AX vont s'annuler. Et si je veux déterminer d'abord A, ça veut dire que je dois calculer le moment au point B parce que si j'exploite le moment au point B ici, toutes les forces passant par le point B vont s'annuler et finalement, il va me rester seulement une seule inconnue qui est AY. D'accord? Alors, je détermine plutôt AY, AX. Alors, je peux déterminer facilement AY et AX. OK? Donc, moi, ici, je vais commencer par déterminer le moment au point B. Donc, on va faire ceci. B noktadaki toplam moment eşit 0. B noktadaki toplam moment bize ayrılık verilmiş. Ben yazalım burada. On nous a donné le poids. Donc je dois présenter le poids puisque c'est un rectangle. Donc le poids est au centre d'inertie. Donc j'ai 250 newton. Tamam. Ayrılık bizim ayrılık merkezinde o yani olacak. Çünkü bizde dikdörtgen var ya, ayrılık burada olduğu için onu biliyoruz zaten. Donc la somme de moments au point B est égale à 0. Ça veut dire que je peux d'abord déterminer les distances. Je sais que là j'ai 30 degrés, j'ai 30 mm ici, j'ai 30 mm ici. Donc la moitié, le point G est au milieu. Donc cette moitié, alors ça fait 150, qu'est-ce que je fais? Est égal à 150 mm. D'accord? 150 mm. Alors, je peux déterminer aussi la distance puisque je calcule le moment au point B. Je vais voir la distance entre le point B et le point G parce que ça va nous servir. Donc, je fais la distance entre le point B et le point G. Je sais que toute cette distance est égale à combien? Je sais que toute cette distance est égale à 300 mm. Donc, je vais faire ceci. Je vais faire 300 mm moins 150 moins 120. Alors, ça va rester 30. Donc, j'écris ici 30 mm. D'accord? Parce que quand vous faites 150 mm plus 30 mm, ça fait combien? Eh bien, ça fait 180 mm. Plus 120 mm, ça me donne un total de 300 mm. Donc, la distance entre le point G et le point B est de 30 mm. OK? Siz C bir de B arasındaki mesafe bulmak için ne yapmalıyız? Şunu yapıyoruz. Biz 300 milimetreden 150 çıkarıyoruz. Bir de 120 çıkarsak kalan mesafe bu. Yani 30 zaten kalıyor. Ben umarım siz makine var sizde hesaplayabilirsiniz. Bakalım ne çıkacak. Ama çıkacak cevap bu. Yani burada çünkü siz şunun deneyin yani 150 milimetre artı 30 milimetre artı 150 milimetre toplam ne çıkacak? 300 milimetre çıkacak. Tamam. Moment B'daki moment toplam eşit 0 ne verecek? Biz moment şu yönü pozitif kabul diyelim. Hadi
Donc, on va calculer le moment ici au point B. Donc, on va faire quoi? Donc, nous allons faire ceci. Le moment ici, donc, nous aurons ici 250. Donc, on aura 250 fois la distance qui sépare cette force avec, donc, la force de 250 avec le point G est égal à combien? Est égal à 30. Donc, je mets 30, d'accord? Alors, j'ai AX, puisque le moment, il fait ça. Il vient là, ils sont opposés. Donc, on aura moins AX, ok? Fois combien? Donc je fais moins AX, AX est ici, donc il réagit normalement là. La distance là est de 500, c'est donné ici, c'est 500, donc je mets fois 500. Et le moment il fait ça, plus AY est dirigé vers le haut, plus AY fois le moment. Pourquoi je mets fois? Parce que le moment est égal à la force fois la distance. Donc je mets la force, ensuite suivi de la distance. AY est ici, la distance est de combien? AY est là. Il se dirige normalement ici. La distance entre AY et le point B est là, est de 120. Donc je mets 120, d'accord? Donc 250 fois 30, ça fait 750, d'accord? Moins AX, nous avions dit que nous allons travailler avec cet angle qui est ici. Alors, ça va donner A sinus parce que l'axe X est opposé par rapport à l'angle de 30 degrés. Donc, on aura moins A sinus de 30. Ok, je mets... Bon, j'ai oublié de mettre ici fois 50. Donc, plus... Donc, je mets d'abord 120 ici. Donc, on aura A fois cosinus de 30 est égal à 0, d'accord? Alors, vous faites tous les calculs. Vous allez tirer A. Nous connaissons ça, c'est une constante. Nous connaissons sinus de 30, c'est une constante. Nous connaissons aussi cosinus de 30, c'est une constante. Vous allez mettre A en facteur et vous tirez A. Alors, A va donner combien? Va donner 51,34. 34 newtons. Ça, c'est la valeur de A que nous recherchons. Tamam arkadaşlar, biz A değeri bulduk. Yani ben size dediğim gibi biz 30 derece kullanmak yani tercih etmiştik. Yani onun olduğun için moment hesaplamak için biz ne yazıyoruz? AX önce yazıyoruz. Bir de A'ya yazıyoruz. AX 30 derece yani karşı olduğun için biz sinüs yazacağız, tamam. Bir de A'yı kosinüs zaten çıkacağız. Şunu yazdıktan sonra direkt A siz yaparsın. Direkt A bunu çıkacak. Çünkü kosinüs sinüs 30 biliyorsunuz. Kosinüs 30 biliyorsunuz. Siz ondan sonra A bir de yani ikisi beraber getireceksiniz. Ondan sonra A çıkacağız size. Tamam. Sonra bir de B istemişler bizde. O zaman toplam küvet Y'ye göre eşit 0 dedik. Çünkü 3 tane ifademiz var ya burada onun dedik kabul etmiştik. Kabul etmedik ama biz statik çalışırken bizde 3 tane denklem var. Moment bir de yani toplam moment bir de toplam küvet var bizden. Ona göre, tamam. Alors, on va faire la somme de force sur Y. Si on fait la somme de force sur Y, qu'est-ce que nous avons? Alors, on peut bien remarquer ici, on a dit que BY, la réaction Y se dirige vers le haut, donc on aura qui sera positif plus BY. Nous avons une force ici de 250 newtons qui tend vers le bas, donc il sera moins 250 newtons en faisant la somme. Donc, bizim B'ye kuvvetimiz pozitif yönü çıkıyor, o zaman biz B'ye pozitif olacak yazarken bir de 250 Newton aşağı iniyor, aşağı çıkıyor. O zaman biz toplam yaparken bunu negatif alacağız, tamam arkadaşlar. Ondan sonra şey de var, yani A'ye var buradaki. A'ye pozitif yönü çıkıyor. Çünkü biz konutlar şu şekilde, buradaki pozitif, buradaki negatif, buradaki pozitif, buradaki negatif biliyoruz zaten. O zaman bizim A'ye şu tarafa, yani şu yöne çıkıyor, o zaman pozitif olacak, tamam arkadaşlar. Onun için ben yazılan burada toplam F'ye eşit 0 ne olacak? Toplam F'ye eşit 0 ise bizde B'ye var, buradaki. Ben B'ye pozitif dedik çünkü pozitif yönü yani çıkıyor. Sonra eksi 250 olacak. Yani eksi
250 Newton olacak. Ondan sonra bir de A'yı pozitif olacak. Ben yazayım burada. Artı A'yı eşit 0. A'yı biliyoruz zaten. Ben B'yi eksi 200 artı A'ya ne eşit? A'ya eşit A. Kosinüs dedik. Kosinüs 30 dedik. Eşit 0. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra siz B'ye şunu bulacaksınız. 205.54 çıkar. Tamam. 54 çıkar. Bizden bu soru B'ye mi istedi? Çünkü biz B'ye bulduk ya. Niye devam ediyoruz? Bizden D'ye istemedi. Hayır istemedi B'ye. Bizden B sadece istedi. Ama biz B bulmak için önce B'ye bulacağız. Bir de Bx bulacağız. Bx bulduktan sonra yani biz B buluruz. Yani onun kolaylaştıracak. Çünkü B eşit Bx karesi artı By karesi hepsini kök içinde olacak. Onun için biz B'yi bulduk. Ona göre B'yi bulduk. Ondan sonra Bx bulacağız. Bx bulduktan sonra B buluruz yani çıkar yani kolayca. B ne olacak? Bx karesi olacak artı By kare olacak. Hepsini kök içinde yazalım. Tamam. B'yi bulduk. Ondan sonra Bx de bulalım. Yani toplam fx eşit 0 dedik. Toplam fx 0 ise biz diyagrama bakalım. Diyagramımız ne diyor? Fx ne eşit? Bx yani. Bx şu yöne geliyor o zaman negatif olacak. Çünkü yani pozitif pardon. Pozitif olacak çünkü buradaki pozitif ya. O zaman Bx pozitif yazalım. Yani Bx pozitif. Başka ne? Yani x ekseninde herhangi başka kuvvet var mı? Evet var. Herhangi başka yani ax var. Ax şu tarafa geliyor yani çıkıyor. Sağ tarafa çıkıyor. Şu tarafa negatif dedik. O zaman eksi ax yazalım eşit 0. Tamam. Alors, bx serait égal à quoi? Bx serait égal à ax. Et ax égale à quoi? Ax est égal à a fois, puisque nous travaillons avec l'angle de sinus de 30 ici, sinus de 30, nous avions dit qu'il est opposé par rapport à l'axe x, donc on a, pardonnez, nous travaillons avec le degré de 30 ici, l'angle là de 30, puisqu'il est opposé par rapport à l'axe x, donc c'est sinus, donc on va écrire ici sinus de 30, ok. Nous connaissons la valeur de A, donc Bx est égal, A est égal à combien? A est égal à 51,34 fois sinus de 30. Donc Bx est égal, quand vous allez faire les calculs, tout calcul bien fait, alors Bx égal à 200 est égal à 25,67 Newton. J'espère que vous avez la calculatrice chez vous. Donc, on fait 51,34 sinus de combien? Sinus de 30. 25,67. Donc, alors B est égal à ça. Est-ce qu'on nous a demandé de déterminer B, Bx, By? Non. On nous a demandé de déterminer B simple. Donc, pour trouver B, puisque nous avions déterminé Bx, alors on va dire que B est égal à la racine carrée de Bx carré plus By au carré. Donc B est égal. Alors vous avez la valeur de Bx, de By, il est là. D'accord? Vous avez la valeur de Bx, il est là. D'accord? Alors vous mettez ça au carré. Quand vous allez mettre ça au carré, finalement vous allez vous retrouver avec la valeur de B. Donc B sur égal à 207,13 newtons. Alors c'est un exercice d'ingénierie civile pour la statique que j'ai pris à l'université de Karabük en Turquie. L'exo est donné là-bas, mais il n'y a pas de solution. Et par contre, il y a des réponses finales. Donc, vous pouvez refaire ça à la maison. Nous allons continuer à résoudre des exercices de statique dans ce canal ici. Nous résolvons ici des exercices de statique, les exercices de la résistance des matériaux, la mécanique des fluides, béton armé et tout ce qui va avec. Donc j'espère que vous aurez compris
et je vous souhaite bon travail. Biz sonuna geldik. Sonuna geldik. Bizim çözmüş oldu. İnşallah. Umarım anladınız. Bu soru Karabük Üniversitesi'nden aldım. Mehmet Zor PDF, statik PDF'i onun aldım. Soru kaç? Soru yazalım burada. Soru 3.4. Oradaki aşamalar yok tabii ki ama son cevaplar var. Eğer çalışmak isterseniz şunun bakın, bir de tekrar yapın. Bence zor bir şey değil. Buradaki biz statik konusu yani sorusu çözmeye devam edeceğiz. Bir de mukavemet 1, bir de mukavemet 2 yani sorusu çözeceğiz daha sonra. Haftaya inşallah başka soru çözelim. Umarım anladınız. Beni dinlediğiniz teşekkür ediyorum. Hoşça kal.